ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ 2006 ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ wari asibu thabiraqliba ichanachina asumna hairi aina sahi 12 surakpa adaidani namito aikhoigi mamang khara chatlaga film kapli aikhoi imung pumba film jengba chatkhi aikhoi masu chatkhi aikhoigi yumsa labuk mapandani main road tagi manungda khara changsilli aidi film ngehak jengduraga matung tanduna halakle duga yum changdabida aikhoigi labuk lomda lai numito thabalsu khara khara thoi tha pankhalakpa daidani nungthi nongmangbasu khara khara oi aduna thajasu nungna amuk khanjan amuk haidok tawi aina labukta asum laktuna khong amagi mapanda phamduna lei pung ama muk phamlaba matung ai wakhanna sum khali matamaduda aina phamliba khong marin adudagi maibul anikhak thori aidi karino khangdi karino asibo khanduna munna jengduna lei tanja aduda maibun anido aigi mit mapada paisili maruda aisu kireduna kanna yum tabu yorobadi khanduna yum tana chelki ustinna tinna ai yumgi surita phamjore aikhoigi imasu film jinglubi halakle aina yumda chensil lakpada imana aibu state na konsin biki aina asomda phamlaga leiringai makhoi di film jengba loiraga halaklaba zatni makhoi na halakpada apasana khibani maduda imana kaidore haina hangi aina maibun adugi mapada khut thili maduda imana maibun anidu ubada khojul lekham okthoksi haiduna imungdagi khojul lekham lokthok luraga khojul lekham da okthokhi aduga khojul lekham da puduna imungda changminnarkhi madugi matung numit adudagi ai amuk hanna khongmarin adomda chatkhidrai ahanbagi wari asi loijari mathangi ani subu wari asi amuk mayam punna taminarsi aikhoigi lamasa mi yamna tanadaba singdum masa amani yum tara mukta maktai hariba yum sing adugi manungdagi yum amada nupa amaga nupi amaga leirami makhoisu yum nauna honglakpani makhoi anigi masa nupa masu lei makoi ani yamna wana hingi nupa aduna seng tanduna hingjabani nongmagi numita nupa asina thabak suba chatluraga halakpa matamda makoi anigi masa nupa do yamna kapki matamdo numidangi matamni angang do themba suya yaramdi tanja asida nupa asina thabak wana halakpada angangna kablakpa aduda sauningduna angang ado mapanda puthokduna thamki ngahaleraba matung angang do kappa toki tanja aduda nupi aduna hairaki makhoi baba angang si kappa tokre kaidoraba jano asi haiduna angang do yengpa laten thangmai ama paiduna makhoi ani thulakhi makhona tholakpa matamda angang ado leiramdri angang aduna phamallaktraba aduda laikai aduda leiba miyoi khudimakta hairuduna thirakhi adubu phangdri phamallaktraba aduda laikai adugi miyamna hayeng phajana thirasi hairi asi haiduna mayamdu magi yumda changnari adubu makhoi anidi wakhan yamna warami asumna numittuma haukhri mathangi numita lekai adugi miyamna maiba ahaiba ama kauruduna purakli aduga angang adubu thiba haurakhi asumna maiba aduna asum mantra sonduna asum thirakpada angang do hainu pambi amagi makhongda thawai yaudraba hakjang oina taduna leiramki maibana mantra sonduna angakse poloinaba tausi hairi tanja sida angang adugi mama mapati yamna kapchakhi adubu mayamna haimanbadagi angang do poloikhre masiki matung angang adugi karamasu loisinkhre asumna matam khara haukhre nomagi numitta laikhidraba angang adugi mama asina numidangi sak thongnabagi mapanda khujum haidokpa thulakpa matamda angang ama kaptuna makhona lariba mafam aduda munna jengduna leirami tawriyo mawong aduda nupi ado kirak aduna yamna thuna mayumda chengsilai tanja aduda magi mapuroibasu halai aduga
ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡꯖꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 9 ꯑꯗꯥꯏꯗꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯞꯄ ꯅꯣꯛꯄ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯎꯆꯥꯜ ꯃꯩꯔꯥ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯪꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯒꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯕꯤꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ
Amaromda angang asiga nupa asiga sikraba matung makoi anina sikhiba sing aduga thangana leiba sing amata Mahadevagi nung ama phagolakhi asigi matung matik mayai chelaba nung aduna ngasidi mioi khudimakpu ngakpi sembiduna nungaina pali ani suba wari asi matang sida loijari mathangi ahum suba wari asi amu mayam punna taminarasi wari asi mayam phaldagi thoibi kouba isallamana thabirakpani wari asi su asengba thokiba wari ni hairi masi mayam punna taminarasi aikhoi ke yum masi Imphal Toren Turilgi Turel Torban amada leiba yumni Turel adugi leirai aduda lambi leire aduga lambi adudagi khara satharaga aikhoigi yum leire aikhoigi yumdagi thokadoriba thongalasi numidangda khara sui karigumba kanda mami sami karino khangdaba ama chatpa hek ui aikhoigi imung asida leiribasi aikhoi mioi mapani nomu numidang wairam ama aikhoigi isana Darigi waitari ngai thongalomda karino khangdaba posak ama leptuna leibado aikhoigi isana ukhi adubu aikhoigi isana karisu khandana darigi waido adum tairi adubu magi matung waida lepliba posak ado isagi manakta asumasum changsin lakhi mudada isana kananon he hajuna yingthulubada phingok setpi ama leptuna leiramki madu upada isado khudak aduda gyan mangkhre maruda aikhoi kaka ngambado Kali taruba jano hojik phawba waitiba lojiba jatla haiduna imungdagi isabu kauduna mapanda thori maruda isa gyan mangduna taribado kakana uri maruda kakana isabu kongkhatuna imungda pusilai aduga phamungda ningthijana hifankhi aduga kakana isabu gyan langanaba kanna kauri masudagi isasu gyan lakle mahana gyan hek lakpaga kaka nganbada man ukiba sindo loina tamki maruda kakana nangi wakhalna oiramgani haiduna isabu themjin biki asamna numitu haukre isana imugi thabak loisili somda kakana ngarang isada thukiba wari punamak bobok baba amati mama imungi misinda tamki maruda bobokna asamna hairi nangna hairibadu chumongani latana hairibadu imasu thingakre wa adu tabada kaka ngambana mu chumi ma aisu thingakre latana haribado chumi aina ngarang mana ki khini khandana haiduk tabani wa adu tabada pupu baba taton tayai makhoina kaka ngambada haiki imung sina kiribase khara phanaba thongan da mai ama thanbadi phabani mai ama thanaba tawsine maruda babana haisu haibani thongan sei napi na marol ama hobane mai su ngandi adu nadi kari kainu yam ubatabani ne maruda pupuna yarase hojiti mai thanaba tawrasi aduna mai thanaba dum semuro maruda baba hoina hoi haiduna thongalgi nakanda mai ama thanki madu lorba matungda sak chanaba tawnari sak saba loraduna ngahak pothanari maruda somda isana kaka ngambagi manakta sangaktuna asumna hanglakhi dada ngasai ima hoi baba hoi taso hoi tayai khoiga wari sanariba wari dubu kari wari no maruda kaka ngambana asum namuk khumli lata nangna ngarang ai bonta haiba wado achumbani aina nang ki khini haidana nangi wakhan oiramgani adana hajinbani maruda icha latana aduni dada aina ngarang ukhibado wakhan nateba ai khangeba maruda kaka ngambana farese to angang tarabadina ki khini asi haiduna wari do sanakidri asamna nungdin tu haukhri nungdangi matamni kana amata mapan thokri matam aduda aina sak thongpaki khusum haidokpa thulakhi aidi karisu khangdabanina karisu khaluba tawduna khusum haidokpa thori madu loraga aina imungda changlakpada imana chathoi nangdi kaida thuriba haiduna hang'i maruda aina ima khusum haidokpa thulubani haina khumi maruda imana asumna ingonda hairi nangne nungdangdaga thungan lomda thokpa yadeko asi hairaki maruda aina mamada kaigino haina yamna hangki adubu ai hangkhidri mamana hariba wado aisu hoi haiduna yari aisu sak loraduna sak chananaba mama baba hoibu kauri aigi ipwana se kainjang no thongidubo haina hangi
ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯀꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯤ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯀꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯀꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯀꯀꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯅ "ꯂꯇꯥ ꯂꯇꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥ ꯂꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯇꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯇꯥ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥꯅ "ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯕꯕꯥ, ꯃꯃꯥ ꯇꯌꯥꯏ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕ, ꯏꯆꯥ ꯂꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯀꯥ ꯉꯝꯕꯅ "ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯄꯨ, ꯇꯌꯥꯏ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯀꯀꯥ, ꯕꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯄꯨ, ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯀꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ "ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ "ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯈꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯀꯀꯥ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯀꯥ, ꯏꯆꯥ ꯂꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ "ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯁꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯍꯧꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯇꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯄꯨꯄꯨ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯇꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫